เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาเที่ยววังเวียงนำกัน so I'm a soul hong tell you the motel I'm at มันเท่าไหร่400k a night and let's wander around let's go check it out so มันเป็นอะไรตูบแบบนี้เป็นตูบแบบนี้นะ so restroom outside shower outside too if you want to come shower restroom outside look how beautiful the scene is look at how hey BFF how's it going Dalyvanh you want to show us around your room is it messy yeah come on let me check it out is it the same you got a view no I did not it's just I mean we could do it wait just stay right there let me okay check that's a beautiful a lot of tree and ต้นไม้ลาย nature I don't know this my BFF room Dalyvanh room can I bring my shoe in there yeah it's her room for 400k right yeah see sand got the fan got AC that's important fan the restroom is nice but I'm scared when I took a shower your restroom is much cleaner than mine really I'm scared yeah it's like a Lao style like that yeah it's real it's with nature for real nature, this is to me this is how close you can get yeah because I'm not a nature person or a city girl. It's just I'm not used to this, you know. Yeah. Like, it's nice. It's nice. real nice. But then for me, the bugs at night, I scared. Yeah, it's a lot of bug at night time. You see how I kept the light on? Especially the light. A whole bunch of bug in the light. Really? Is that what it brings to the bugs? Attract the bug. Yeah. Oh shoot! I was scared last night because the bugs. You wanna go look for Alex and Phet? Yeah. I know they're in the shower right now. Oh, okay. Yeah, I'll just wash up everything. So let's just walk around the property. Yeah. You wanna? Yeah, let's walk around. I'm back here then. Oh, I don't know. Okay. So this the first time come here then? Yeah. Because we just over there. That's right. Swadi, housekeeping. Yeah, he was cleaning the main house right here. Yeah, I'm gonna wait for him because with this deeper. Yeah, maybe show us. It's not gonna be hot. It's gonna be I'm glad. Yeah. Cause boy, we were sweating too. We were suffering. Yeah. On that bus. Yeah. On that bus. Yeah, I was sitting all sweaty. Hell yeah. Kate was like, "Damn, I feel bad for Kat." Hell yeah. He's all sweating. You were sweating. At least we had that little fan in the back. I sweat fast though. They got sugar cane only, but I don't think they got coffee. Yes, they got coffee. So we're trying to get some coffee early in the morning. Vang Vieng. Vang Vieng. Rent a 4-wheeler. ATV. The prices. 200 for 24 hours. Ooh. That's not bad, huh? Oh yeah, that's the scooters we rented. We rent. Ours cheaper. Ours 17. Oh really? Yeah. Look at 17. Yeah. One. Good morning. How you doing? Morning. For 17 for like a whole day or what? Yeah, the whole day. Oh. That shit cool. Yeah. Before it was 100,000. So ain't nothing 100,000 no more. What was that shop right there? Oh, I don't know. They could be like coffee shop. You want to walk to ATM? Because I see the money in there already. Oh, yeah? Yeah. We need for coffee. They should have it. Let's go ask them. They got breakfast. Oh, here's breakfast for you. Yeah, let's check it out. I just want some pancake or waffle. Oh, yeah?
Oh, then you seen the pancake quick, huh? Yeah, I haven't eaten that for a long time. See, they got waffle, oatmeal. Let me get some oatmeal. Oh, dang. Huh. Look at them burgers. Yeah. Well, yeah, they got bacon. You sure you're not hungry, sis? When the food look good. It is. I think we're gonna eat Omelet? some of the omelet, yeah. Oh, I think I want this. Oh, that little nutty cheese. And Bro, you gonna make me break my fast. fuck. But hey, that's what I'm gonna get. I'm gonna get that. Somebody. So we getting some breakfast right now. Maybe they got outdoor too. So it's wet. It's kind of raining today. มันฝนตกมื้อนี้ฝนตกเลยครับบ่ได้มันมีห้องน้ำข้างหลัง restroom ข้างหลัง That's nice. Oh my god, my cock. That's my cock right there. Ice smoker. Yeah, ice smoke. I got me some express. Oh, I wanted to show them too. This What is that? Gao Na, Gao Lang. Not front, not back money? Yeah, we had 3, but I spent 1. Oh, okay. So Yeah, we I got was- the 2 now. Yeah, you got 2. That's your money. That's 10,000 each. 10,000. So I That's 20 heard on the 20,000. internet that they buying the Gao Na, Gao Lang, Okay. 10 ล้าน by deal, 1 bill. Okay. For 10 million. 10 million? I said, oh, we gonna find out if it's true, okay? 10 million, that's 500. But, Yeah, so hey, that's because you know it's 1,000 hard to right find. there. Yeah. It's hard to find. Yeah, And then yeah. we had 3 that one day. I said, dang. No, I actually found one not so long ago. See, I went to the bank. All my money is like brand new. Stay tuned for the Gao Na, Gao Lang. Yeah. My first pancake here in Laos. Look how fluffy it looks. All right, man. Yeah. You order the same thing, sis, or you got? No, I ordered the mushroom cheese. Oh, much. sandwich. Oh, okay. Yes. Some cheese. Try the first. Yeah, ตัวนี้ห่อกลับไปโดยขอบคุณ Oh, I should take a picture of that. That's right. That's right. You forgot. Sorry, it's just us anyway. I wish I got that around that. I'll be eating this every day. Make my own. I mean, we can make it. Dang, it's got a lot of salt on the fries. Cheese. You're one of those person that you can do it back. จะให้คืนบ่ได้ Like you're the type of person you cross that line is over, you can't come back. จะเบิ่งคืนบ่ได้ Yeah, that's a fact. But You are. And then
You go remember what I said back then? When I was saying, I don't remember, but men are different. They're not like women. We can forgive, we can forget, we can move on. You guys can't move on. Yeah. Why you think I told the boys, hell no, I'm not gonna cross the line with my homie. I said, yeah, I can sleep in the same room with my homie, but do I want to? No. Why? Because we both have high sex drive. We both like a lot of things. We both this and that, and we can never take it back if we do something. Yeah. And then, It's better. oh, It's better being friends like this. Being friends forever. Will be like forever. And you come to like sex relationship stuff. That's not bad. I'm done. Something gonna be unfair. And then, but last night you were talking about emotions. Unless you know how to control your emotions. But it's hard. Sometimes you will lose their control. That's hard. That fish is so good. Năm How you món say beetle? จุดจีจุดจี Juji. สบายดีอะเล็กสบายดีนะ Juji. จุดจุดจี จุดจี แหม่เสียไปเห็นยัง Baka yahay nung. มันเป็นจุดจีที่บอกแมงคามที่บอก อย่าแม่งข้ามอย่าแม่งข้าม Mayang may kam. It's like a bigger beetle it's like bigger Bro, this bird shit was huge. It's the one with two of horn them. have horn Yeah. แม่ง This thing ข้าม was in my bathroom. Oh. แม่ง เรา ข้าม มันซนอยู่ในแมง แหม่ Yeah. it got horn Yeah, I see in my hong nam. in English they call it Hercules beetle or Oh something yeah. yeah it's tough So it's in my bathroom. oh He was asking me, did I sleep? But I said, he did I sleep good นอนม่วน yeah, I know you know one. ลืมไปเอื้อยเราลืมพาเอื้อยเรามาเบิ่งห้องอยู่นี่ But เป็นยังโน่ชาวเอ้ยมัน เขาน่าจะ yeah มันสิโอเคอยู่นี่ yeah มันสิแบบบ่ธรรมศาสตร์หลาย But Yeah. ชาวคอยบ่อยู่แบบนี้คอยก็บ่ฮู้ บ่ฮู้ แม่น experience เนาะ experience Yes, I will Oh. meet the experience. อยากลองมึง Oh hell no, bro. I turned the light. I didn't even sleep Oh. because I was telling him bugs. Bugs. I don't like the bugs. oh I'm so glad our sheets are white because, bro, I was like this. you can see everything Yeah. yeah I told him normally I sleep but naked. I did not this time. Hell no. I put the damn. You seen I put my pajama on. ขอโทษลมหามูลเศร้านี่วะธรรมดา they see me half naked right or they see that I have no shirt or whatever today I have shirt on they're like who you with what you mean who I'm with when today in there yeah because you know every morning we talk to American people from America yeah oh สบายดีนะจะซื้อยังนะฮะซื้อยังฮะ see I told you เรียวเลยเนาะ แมน Yes. ก็แบบบอกแล้ว yes แมนสบายดีเนาะเพชรเนาะ เอาเจ้าของบ่ เจ้าของ อันนี้เป็น เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ โอเค แล้วว่าเจ้าของอยู่ตำลังคือเจ้าของพูดแล้วอาย อันนี้just tell them the location ตัวนี้ที่ใส่ อยู่ห้วยแย่อยู่วังเวียง ชื่อของกะโหลนี่สิยัง จะเป็นบังกะโลชื่อว่าบังกะโลเมลินเกสเฮาส์บอกเมลินเกสเฮาส์ วันนี้พาไปเบิ่งบรรยากาศของเกสเฮาส์ของเมลินเฮานี่มันเป็นจังไดเดี๋ยวเฮาเบิ่งนำกันเบิ่งว่า แล้วก็แบบโซ่แบบเบิดไปตัวไรก่อน เอาตัวใดก่อนโจเอาไปเลย ไปเลยวะเอาตัวนี้ก็ได้ เอาตัวเริ่มจากจุดนี้ไปจะเป็น โอเค ห้องพักที่เริ่มจากจุดนี้จะเป็นห้องพักที่มีนี่ความสะดวกแต่ว่าจะบ่สะดวกส่วนหนึ่ง แหมก็มีต้นไม้อีกอยังไรเดี๋ยวละ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลยบรรยากาศก็จะง่าแบบบ่หกตาหลาย อาจจะต้นไม้หลายแต่มันก็จะบ่ได้หกหลาย แล้วราคาตัวนี้เท่าไหร่ ราคาตัวนี้อยู่ Booking เลยนะ อยู่ใน Booking เฮาลงอยู่ที่400,000กีบ
400,000 กีบ400k ป่ะเป็นหมองไม้ตอนนี้ เบิ่งห้องเจ้าทายห้องแล้วได้เนาะ ไล่ได้ห้อง ได้แล้วเนาะ สี่ มาทางนี้อีก มึงเบิ่งสวนมึงหอดหมักมี่กันนะมีหมักมี่ตกลงมาไหมกินได้แล้ว มีเขาเดียวมีครบทุกบักไม้เลย อันนี้ก็เป็นตูบนั่นนี่นะ อันนี้จะเป็นโซนที่ยังบ่ทันได้ปลูกสร้างเทื่อ อ๋อ จะ ก็ยังบ่ได้แล้วเทื่อยังสิเฮ็ดอีกอยู่ เพิ่นก็ยังอาจจะมีแผนเฮ็ดต่ออีกอยู่ โอ้ตรงนี้โซลิกา bridge มีน้องไป อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็ห้องพัก ห้องพักบ่ตัวเป็นจังไดมันคือกันอยู่บ่เลยแบบ ตัวนี้จะเป็นรายเดือนตัวนี้ โอ้คันอยากอยู่เป็นเดือนหั่นนะ แม่นจะเช่าเป็นเดือนจะมีแขกเพิ่นพักอยู่นี่ เลื่อนสไลด์หั่นคัน เดือนเท่าไห คัน ร่ 4 ล้าน 4 ล้านหาเดือนละ4 ล้านหาคันอยากมาอยู่นี่เนาะโอ้ก็งามคือกัน4 ล้านหา จะเป็นได้เป็นคล้ายๆเฮือนหลังนึงเลย so ถ้ามาอยู่เป็นเดือนso ก็มาวิวตูบนี่เด้แบบแหมเฮา แล้วก็จะมีเป็นตู้เป็นบังกะโลไปเป็นจุดเป็นหลังเป็นหลัง เป็นหลังเนาะมี privacy คนเดียวอยู่คนเดียวเนาะ มีโซนนี้อีกอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใช้รวม เป็นห้องน้ำ จะคล้ายๆห้องน้ำสาธารณะ มีอาบน้ำมีหยัง แล้วตัวนี้จะเป็นโซนเป็นบังกะโลที่นั่นเพิ่นกำลังจะปลุกใหม่กำลังจะเฮ็ดเป็นfamily room โอ้ถ้ามี family มาอยู่หันเลย โดย มันสิใหญ่กว่าครับ มีแผนจะเฮ็ดต่อ โอ้มีหลาย expand ขึ้นหลาย โซนทางย่างก็สิเป็นประมาณนี้เลยเป็นระเบียบงามสบาย แม่สบายแม่ บ่หกตาลายก็สิมีแต่ละหลังก็จะมีความแบบตั้งใกล้ชิดกันแบบบ่ได้อยู่ห่างกันหลาย แม่ เวลาเฮามากันเป็นหมู่คณะบ่เป็นขบวนการเฮาก็สิแบบได้เรื่องแบบย่างไปหากันง่ายมากินมาลิ้นมาซุ่มแซวกันง่ายขึ้น อันนี้เป็นก็คือกันบ่นะ อัน เป็น นี้ก็จะเป็น เป็นเดือน เซาเป็นเดือน สับเป็นเดือนเนาะ4 million มัด 4.5 4.5 อันนี้เป็นอหยังในของ housekeeping บ่นี่ Yeah, housekeeping. มองพวกแม่เฮ็ดความสะอาดนะ แม่น อ๋อ ในบ้าน ในบ้านไปแถวนี้ได้นะ ห้องครับ อันนี้เป็นห้อง อันนี้จะเป็นห้องรับแขก โอ้ ห้องที่แบบเช็คอินเช็คเอาท์กันอยู่นี่ อ๋อ นี่ เด้อสิได้เอา นี่จะเป็น สบายดี Hello. สบายดี เป็นเจ้าของเงินเลยอันนี้ โอ้เจ้าของพอ พ่อของเงิน Oh, it's nice. They even got like tour services. yeah it's nice ไปต่ออยู่ ไปต่อแม่ Hey. it's big Yeah, I didn't know it was that big. yeah whoa so see we didn't even come back here yet look at all this stuff That's why he taking you. Yep. He taking you. so ระวังได้เลย oh มีน้ำด้วยเฮีย งานมันมึนนะ Oh shit. I getting that. It's an adventure already. oh yeah Wow. ว้าวมีคนอยู่วะแถวนี้ยัง งานนี้มีบอก โอ้ยัง so Try one of these. yeah be careful เท่าไรอยู่นี่คือกันวะ อยู่นี่ ลงหน่อยนึง ลงเลยหนึ่งราคาจะลงจากตัว400,000 Oh, wow. I could have stayed here. it's like 3 But yeah, I would have been scared. 3 5 Yeah, 300,000 ประมาณ300,000หรือ350,000 อ๋อโอ้ก็งามเลย
คือตัวนี้มันมีแอร์เนาะ Oh,ตัวนี้บ่มี air. That's why- This oh, one, yeah, but you- this one don't got no AC. That's why it's a little cheaper. Okay. But that's cute though. Yeah, it's cute. Like, Yeah. ถ้าเอามาคุกเอากับคุ โอ้ ก มัน เอา เอาหมกม่วงนี่นี่ โดย แนวต่อหมกม่วง โดย บรรยากาศ ดูไปดิ Oh, this is nice setup. ไปข้างหน้าปะดูพาไปข้างหน้า นี่อย่างนี้น่ะ Oh, Oh. wow. โอ้หมาก Look at that. Oh, sauna. sauna. Oh, Wow. it's still working? A sauna, yeah. no Huh? It don't work? ตอนนี้ What? บ่ได้แล้ว Oh. Yes, old. Oh. อันนี้เป็นเปล่า They made it. Wow. ไข่บ่ได้ติโจ ต้ ไข่ อง ได้ ด ปะ อกจังหน่อยคนเต็มใส่ โอ้บ่ได้ใส่เฮิง เล เลย ย สร้างบ่ได้ใส่เป็นอัน อ๋อ ห้องโออหยังก็โฮมยาเก่า Yeah, the sauna. the sauna Sauna. อ๋อเป็น steam room เลย โคตรเท อีหยังตัวนั้นแถว อันนั้นจะเป็นแนว เขาก็เศร้า ต้นพักคือกัน อ๋ออ๋อ จะเป็นโซนพักอีกทีหนึ่ง โอ้ มีต้นจำปาอยู่ข้างหน้า โอ้งามอันนั้นก็เท่าไหร่หั่นน่ะตัวนั้นบ่มีแอร์บ่เจ้า ตัวนี้บ่มีแอร์ตัวนี้ อ๋อ ด้วยราคาเดียวกันกับตัวนี้อะราคาตัวนี้เลยราคา300,000 ฮะ 300,000 อ๋อ ไอ้เบิ่งโซนทางหน้า งาม nature ได้เนี่ย เป็น คันมาวังเวียนเด้อพ่อแม่พี่น้อง you know anybody come to วังเวียน need a place over here more nature Yeah, this is nature, alright. This Yeah. is close. a lot no it's For me, it's a lot. yeah Ooh. yeah you might see a snake running around too nah Well, I used to see a lizard in a frog. Who's that? yeah เบิ่งหมากส้มโอพุ่นนะหมากอะไรยัง หมากยัง หมากเงาะ Macaw. yeah มันยังบ่ได้เป็นเลื่อนไรมันสิเป็นน่ะนะ อีกบ่เกินเดือนที่ได้กินมา บ่เกินเดือนบ่ like next month big old tree เลย ตัวนี้ใหญ่ yeah สนุกกินได้เนาะคั่นซะคนมาเซาก็กินเลยได้เนาะหั่นน่ะ เก็บกินเลยได้หั่นน่ะครับ เก็บมะม่วง โอ้หมกม่วงหล่น เก็บมะม่วงเลย look at that mango อันนี้จะเป็นโมนพักแบบเดิม อันนี้ก็บ่แม่น จะเป็นที่นั้น อ๋อเป็นเพื่อนเป็นแบบบอลมากินข้าวบอลอีหยังบ่โอ้บอลจอดรถอะไรก็คนเอารถจักรมาจอดอยู่นี่เป็น like a little garage Oh, this is another front. Okay. yeah ตัวนี้จะเป็นโซนจอดรถจักร ส่วนจอดรถจักรแขกอยู่นี่ Okay. ได้เสียโซนห้านบ่ได้หรอกอันนี้จะเป็นห้าน เป็น อาจจะเดี๋ยวจะมีแผนว่าที่อาจจะเปิดห้านนี้อย่างจักอย่างที่ โอ้เลยเดี๋ยวได้เนาะครับสันเปิดหาอาหารเปิด อาจจะกินข้าวเช้าหรือว่า อ๋อ จะเป็น Oh, Hit yeah. ahaan. ตอนแรงให้แขกได้นั่งดิ้ง You want to move to Vang Vieng? Over here. I know, right? Maybe later, maybe here in a couple years, till we have some income coming in and everything เนาะสิแล้วมาเลยนี่แบบนี้นะเป็นแต่ยูนะคนออนไลน์ tourist เนี่ เนี่ย ย เดี๋ยวนี้คนเริ่มมาอยู่หลาย คนมาหลายบางคน เริ่มเป็น แหม Oh. so this the road right here Yeah. and all that the motel right here อยู่หันบ่มีคนอยู่เลยแถวน่ะ บ่มีคนอยู่ ไว้สลาดไว้อาจจะเก็บเป็นสา โอ้ body that's nice and the bag it's big ใหญ่ลิ้นใหญ่เบิดแค่ไหนบ่หันนะไป so we about to go other side they building the other side เขายังสร้างอยู่ I don't think I want to go. you sure Yeah, I'm going though. come check it out so they got a little Oh, hell to no. เพิ่นนะเพิ่น Oh. นั่งกินข้าวอยู่ Sorry, that poop out.
ไปจับแขน ผู้สาวมาซอยหนึ่ง มึงหมากมีหมากมี ครบเบิดขนาด ครบเบิดเนาะ ครบทุกแบบไหน แม่นมีอีหยังเบิดโอ้ Oh, this is I like this, but this is Nice. green for me, bro. too much green Yeah, uh, yeah, Sure. that's nature for real. nature แบบหมักไม้อยู่ตามวันนี้คันแขกมานอนอหย่างคันเวลามันเป็นมากเป็นอย่างก็กินได้อยู่ Oh, wow. โอ้ เก็บกินรถของม่วงอีหยังกะอยาก so you want any fruit mango anything jackfruit หากิน yeah where's the jasmine sis no that's หลอกจำปา What's it called? หลอกจำปา Oh, you say my jasmine bad, I said jasmine. Jasmine is Jumpa. my wife now. I was like, where's Jasmine flower at? Anh đi Oh. không nóng bớt. Me nong. They have a little pond right That's here. a whole lot of wood. Need a lot of deep cleaning. Take all the Yeah. cut. Do some landscaping. Yeah. Oh, they do that. Ooh, we do. Yeah. it look- Happy at yeah. night too. Yeah. So this one will be for family. Man. Yeah. Ooh, they got bird. ต้นไม้ตัดออกฮักเองนะฮะนะ look like fall by itself ตัด เขาตัดปะ ขยกพุทธ อ๋อขุด ฮักเองว่ะ ฮักเองนะ Oh, anh Oh. không nóng bớt bao nhiêu cứ hot nhỉ. เจ้า นอนอู้มีไฮมีหน้าได้แถวนี้นะ Không Sorry. phảiคุณ อันนั้นจะเป็นแบบแกงทารา อู้ ทารารีสอร์ท Oh, Ngạm. sao nhá? เวียงทารารีสอร์ท Vieng, เวียงทารา Vieng Thara. คุณเจ้คนไทย Oh, wow, because they got the little rice patty. Look, you see how it walked out? yeah And they do theirs here, it'd be extra nice. yeah that's nice Oh, yeah, nóng hết. so this still built this for like family แล้วก็มา Man, คัน they ครอบครัว view มา out เซาเสร็จ ระวัง เฮ้ย like view เขาอีกเนาะ Oh, yeah. so the rice field เขา oh you can smell the rice from here you can smell the rice field ก่อนอยู่แล้วสิมันรักนี้มาอยู่พี่ Ooh, งามเลยนี่ you can smell the rice over here sis come here you can smell the No, rice bro. you sure smell good หอม It's หอมดี ยังอยู่ฟากนี้อีกก็ยังเห็นอยู่ฟาก อันนั้นก็โมเทลหนึ่งอีกกัน the Thai owner Too yeah. much grass, bro. it It's too smell much good grass. sis smell Oh, really look at good that. Okay. yeah ooh the view over here งามอีกกันนี่ Oh, let me just take a look at the view of the mountain over here Yeah. Oh. so beautiful เขาจะมาถ่ายรูปตอนเข้าเป็นเขียวๆสิ แหม ตอนเข้าเป็นห่วง Oh. กำลังสุก มันงามเนาะตอนมันนะกำลังเป็นห่วงแมนอันนี้คือบ่เห็นหน้าตัวนี้ ยังบ่มี โย่อันนี้กระโดดหน้ามันเป็นโย่yeah it's beautiful โอ้การให้นี่ก็เป็นของเพื่อนท่านเนาะ เบิดแค่นั้นบ่นี่นะเอา look at the mountain view นี่นะ เจ้าสัวบางเวียง แม่นนะงามหลายนี่มายืนนี่เบิ่งวิวนี่ บัดวันยามปรับปรุงมาแบบอันนี้ก็อยากให้เป็นน้องให้เป็นตาให้เราด้วยนะ Oh, man, what? ถ้าผู้ใดwhoever came to Vang Vieng need a good place to stay look at all that view up there everything and it's nature so this one is for family if they have family come rent so it's good could be like a two Okay. ที่ถ่ายรูปโรงเรียนกัน One, This is two, nice. three. ได้แล้ว ถ่ายรูปไป เอาขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้องที่ตามเข้ามามือนี้จะหยุดไปก่อน thanks everybody for following like comment subscribe catch me in the next video thanks